Girugende, girugende, girugende waragowe, e mama girugende, girugende waragowe, e mama girugende, girugende waragowe, e mama girugende, girugende waragowe. Umugore ntasimba urugo aba agomba kurugwa inyuma, e mama girugende, girugende waragowe. Umugore ntarya isake aba agomba kubika nkayo, e mama girugende, girugende waragowe, girugende, girugende, girugende waragowe, e mama girugende, girugende waragowe. Umugore ntarya indagara aba agomba guta indagano, e mama girugende, girugende waragowe, girugende, girugende, girugende waragowe, e mama girugende, girugende waragowe. Umugore ntamena umukuza aba agomba guca umutima umugabo, e mama girugende, girugende waragowe, girugende, girugende, girugende waragowe, e mama girugende, girugende waragowe. Bakunzi b'imico n'akaranga by'Uburundi, ndabahaye amahoro. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Muri ako karirimbo umurundi wo hambere yahinguye, yahinyanyuye akagashira mu majwi, turumva ibikorwa bitandukanye umugore yarabujijwe gukora. Imico yo hambere bavuga ko abujijwe, ariko ubu itakibujijwe. Ndibaza kiretse nko gusimba urugo, uwari wese bibona yuko atari vyiza namba. Mugabo ndibaza ubu kurya akanyama k'isake abakenyezi kabagwa nabi. Ubu ndibaza ntawoba agikurikiza uwo muziro. Kurya indagara, ndibaza kw'isoko benshi barabona yuko bahahurira n'abakenyezi bagiye kwigurira indagara, ntibatinya guta indagano. Ivyo ndibaza yuko wari umuco wa kera, sinzi ko ariko vyagenda yuko uriye indagara yaca ata indagano. Ariko rero tubandanye rero kumena umukuza carazira, carazira kumena umukuza. Umugore carazira ko amena umukuza, ngo baciye umutima umugabo. Twagomba tuzere ngaho rero ku gikoresho ca kera bita umukuza. Hariho abo hambere bo baramenya umukuza ico arico, kuko ico gihe imikuza yaraboneka. Narinje rero muri iki kiganiro kugira nereke urwaruka rw'ubu rutazi umukuza. Umukuza niki? Umukuza ni igikoresho co hambere co mu bwoko bw'ibirende. Ibirende navyo vyari ubwoko bwinshi, hari wasanga ari duto duto tukagira amazina uko vyaduga vyagira amazina. Hari na binini binini bita ibisabo, ikirende cose cagira ico gituma bivanye n'ingene kimeze. Umukuza rero wa mutoyi wagira umunwa muremure ushoreye uduga, ugakora ibikorwa bitandukanye. Reka rero bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, mbanze ndabereke umukuza, hanyuma rero ndaheza ngaruke mbandanye ndabereke ibikorwa umukuza wari ujejwe mu mico n'akaranga vy'Uburundi. Reka turabe uwo mukuza. Uyu ni umukuza. Uyu ni umukuza. Umukuza murawubonye, ari umwe witwa umukuza, mugabo ibaye myinshi yitwa imikuza. Nimubona ngaha ku ruhande rwanje murayibona ari ibiri, ica yitwa imikuza. Hari igihe bakunda kurondera inkoko bayiterekako kugira ngo ntigire isanganya. Iyi ni mikuza. Ego bakunzi b'ico n'akaranga vy'Uburundi, rwagwaruka rwacu rutari ruzi ico arico umukuza ruraheje kubona. Umukuza. Ndabibutse ko mu Rundi tuvuga umukuza, mu bwinshi tukavuga imikuza. Na mwebwe muri mu makungu ya kure, arabavukiyeyo n'abataheruka kubona ico gikoresho co hambere bita umukuza, murakibonye, murabonye icatunze Uburundi aho hambere, mukavuga uti none umukuza wari umaze iki? Umukuza igikorwa cawo cari ico kubikamwo utuyoga. Serugo yibikiye utuyoga, yadushira mu mukuza, hanyuma agashiramwo agakenke, akaza arasoma, agasoma iwe ashaka, gutyo niyo afashe urugendo, yarashira utuyoga mu mukuza, hanyuma akaza arasoma mu rugendo rwiwe. N'umukenyezi kwabuko yarose utuyoga, urumva yaratubika. Tukabibutsa yuko umwana mu mico y'ikama y'Uburundi ntiyararekuriwe kunywa inzoga. Maderena wo kwibuka yabitubwiye, nimba mwarakurikiranye ikiganiro yadushikirije. Nuko rero, ariko kubera kera atari nk'ubu dufise utubido umuntu ashobora kuvomamwo amazi canke agatwaramwo utwo tuyoga araho yiroreye, vyarumvikana yuko umukuza cari igikoresho, nk'iyo nk'umukenyezi ajanye imfungurwa ku bariko barakora, akagenera gutwara amazi, yuko agakuza yakitwazamwo amazi, kuko ibirende vyari vyo kuvoma bigatwaramwo amazi, egome, canke n'ibindi bikorwa nk'imiti. Gutyo rero umukuza murumvise igikorwa cawo. Ico twagombye kubereka ni kumwe muri rwa ruririmbo ngo umugore ntame n'umukuza. Uwo mukuza bavuga n'uyuhe? Yego, murawiboneye, igikorwa cawo cari ahanini gutwaramwo utuyoga, kitobujijwe yuko mu bindi bikorwa nko gutwara amazi canke gutwaramwo agati agasabirwa, naco nyene kitoba cari kibujijwe, kuko twabonye ko ibibido bitariho, ibi twita utudumu. Ivyo bikoresho rero nico vyabwirizwa gutwara bene ivyo bishobora guseseka. Ni ukuvuga rero nk'aho serugo yishiriye agakuza kiwe k'utuyoga, inarugo nawe ntiyogiye ngo akubiteko inkoni akamene, urumva yuko zoba ari ingorane zadutse mu muryango. Umugabo serugo yoca acika umutima, gucika umutima yari gucika ivutu, kugira uruhagarara rurenze, urumva ingorane zoca zaduka mu muryango. Nico gituma inarugo yasabwa kwirinda kugirira nabi ako gakoresho karimwo utuyoga serugo yibikiye ahantu ariko gakuza. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, Feliciano Bankunguka ndacari kumwe namwe. Ibiganiro ababikunda mubimenyeshe abandi kugira ngo bibashikire, hanyuma tubandanye duteza imbere imico n'akaranga vy'Uburundi. Ndabashimiye rero mwese, mvuga nti mugire amahoro, mwubahwe mu banyu no mu vyanyu. Murakoze.